Tsis txhob, tsis tuaj ces tsis txhob tuaj ua poj qaib, es tiam ib txuas mus ua liaj ua teb. Hu rau nplej ciam thiab ua tub thiab tshab los cov tuaj na. Peb tos tsis tau twb tau 5 moos ho. Peb cov coob peb tos tsis tau cov tsawg peb ua ua ntej li. Zam kev zam kev coj me tub hluas ntxhais hluas ib los lawm tsis txog, ces tus neb los qhov pem teb, tsis tsum tsheb. Peb nyob qhov no lub thib 22 lub 12 hlis lawm. No lawv tuaj lwm tsiab no peb caug, tam no sij hawm plaub moos tawm lawm. Tom tus qab qeeb siab xwb pes cas tom tau no. Yus koj qab qeeb siab koj tsis tuaj ntej tshaj lawv mas koj xub xub nyob no mas tsis laj tom koj. Tsoom twg los yus tom qab xwb. Nco ntsoov hais tias 9 xyoo 10 xyoo los yuav tsum tuaj ntej ib zaug mas koj thiaj tsis tiag los. Koj twb neeg qeeb thiab koj tseem tom qab lawv cas tom Yog kuv qeeb los nej cem laib kuv. Es tsis txhua xyoo koj lawv qab xwb koj cas. Yog xyoo luag ntsawm tshaj, luag ntsawm li ib ob xyoo koj tsum tuaj ua ntej ib xyoo luag pom. Laib xum. Es laib xum lawm na ces peb ib xyoo lawm tsis tau ib zaug. Txhob plas kas, yog plas kas laib laib tag tag kis kho chaw pw ces. Tag kis koj hais koj tsis ko, tag kis ces wb twb yuav coj wb ob tug laib no pais no hos yog. Leej ces mus ces wb ob tug nyob ntawm no ces tshia thi thi. Ua los tsis txhob tuaj ua ntej puas laib. Tuaj ntej ces dav tuaj. No Koj dab lawm koj tsis tau ntees daj ntseg. Kuv tuaj kev daj ntseg xwb no. Koj kawm pov tias pov plaub. Hlob ne twb ntshe twb nrog cov tiav tas. Ua quaj oob. Puas quaj? Puas quaj na? Plaub moos xwb mas tiav tas. Kev nkaum koj qaib mas qaib pw mas nkaus ho. Kuv twb thov tias nej cov tseem ua kev cai ces koj tsis tuaj. Es tau ib los ntawd ces ib tug los, no, tsis tau lawm. Lub npe yeej too lawm, lub npe yeej yog lawm, tab sis mas nws tias muab ntoo sib nrug dhau lawm xwb. Ua nrug koj tsis laib, wb los pem laib. Ces mas koj ho los pem tsis laib ces mus nrad ho laib. No ces sau tsuag ces laib, lub pem lawm ces lub npe nrug lawm. Lwm laib os, 10 leej tau ib leeg tsis laib os. 10 leeg no peb plaub caug leeg tau ib leeg. 10 leeg lo lus dag tam sim no. Los pem xam los pem txwv los. Nyob kwv has qhov tseeb no. 10 leej tau ib leeg tsis laib os. Ua peb tso plaub tso leeg tau ib leeg ua cas. Ntes xwb. Xov li.